BELLO A TUTTI DA PORKMODZ Quanti siamo E Boni va per di qua Andiamo dove va Boni Mi fido di Boni Ah a parte che erano tutte e due motociclette Credo di sia Andiamo andiamo Rever si bella entity Che ti fai giusto Boni Oh Glida Glida Ma qua per forza Glide Eh si Guardate un po' dove sta parlando C'è che C'ho il carerino aperto No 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 Sono uscito più veloce io Boni Mi dispiace Antichic esploso Medico Oh regà Pro Ornub Ok Andiamo prima su pro Poi andiamo su nub Che noi siamo sia scarsini Che pro No pro Allora Andiamo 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 Eeeh Fuori Sì ti Ah Ah regà Peccato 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 Era un po' difficile da calcolare lì eh Allora andiamo Siamo cascati tutti Credo di sì Invia richiesta Sì sui Ma non c'è arrivato Perché Matt che c'è arrivato Aspettate un attimo Prendiamo un po' di rincorsa Regà Allora andiamo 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 Pure te Matti Allora Vediamo un po' regà Eeeh Sì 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 Ok A parte che c'era scritto Nella descrizione Che È nub Però È anche troll Povero Cosa Il dump Lì Il dump Regà Ok Bella Matti Bella Antica Ci siamo Regà Sì sì Ambe Io pensavo che me l'ho dimenticato Qualche C'è che c'era una parte troll Regà Forte cielo Poverino ha preso Il dump Ho detto Ma ando sta Sto check Mamma mia Regà Cosa abbiamo schivato Allora Dobbiamo recuperare Tutte le posizioni Questa volta Oddio Forte cielo Sta davanti a me Quindi Sì sì Andiamo nub Questa volta Andiamo nub Regà Vediamo un po' Quello che c'è Voglio vedere un po' Tutto quanto Ok Bella la mega rampa Così eh Spettacolare Allora Dovrei stare Oh signore Mentre richiesta Sì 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 Ce la faccio sì Eh no Mi dispiace Niente richiesta Sto scherzando Dai Il carattere Pezzi Dovrei agganciare Guardi il suino Regà Sarebbe da agganciarlo Grande Di Dolina Allora Facciamo attenzione Molto Ti pareva Oh Zitti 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 Controllo C'è C'è pure Il dump Che saltiamo Ma regà Che sta a combinar Suino Salta tutti Oh Signore Meraviglioso Meraviglioso Regà Non so che dire Stupendo Prendiamo questo Bel check Allora Sta a registrare Sì Lutto Ok Lutto Ok Facciamo attenzione Chi è? Antichic? No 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 Dropshot Allora Forticello dove pensi De scappare Pro Andiamo su Pro Vediamo un po' Quello che c'è Facciamo sempre Il solito Giretto Ole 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 Sbrocco Che è successo Sui Oh madre mia Ho girato all'ultimo Dimmi che va bene Sono troppo dell'ave Peccato Respawniamo Respawniamo Allora Prima troppo a destra Ma troppo a sinistra Allora Stanno tutti qua i primeri? Eh sì Tutti qua No Non so di andare più piano Però eh Eh sì Non so di andare più piano Regà Ecco perché Siamo trollati Quindi facciamo così Sì Ok Eh questa va scesa Tipo a gradini Perché Il ritmo Qui Regà Non ci conviene Per niente Ok Ok Scendiamo Tranquillamente Che è meglio Regà Oh yeah Da miseria Alex Tutti sono esplosi Tutti quanti Allora Stanno qua vicino Però eh Non vi preoccupate State tranquilli Andiamo Sul nube Dai Andiamo a vedere Che c'è sta Dai dai È bello Veloce Sui È bello Rapido Super rapido Mamma mia Meno male Che non abbiamo preso Quel dump Comunque Perché ci vuole un quarto D'ora Per scendere Con quel dump Regà Veramente Ok Non fate caso A questa girata Strana Che ho fatto Oh bella Dimmi che sei dritto Solo per una volta Sui Solo Ma io ho messo Veicoli personalizzati Sì Ah no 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 Scusate Questa no no Giusto Giusto È giusto È giusto Facciamo attenzione Bella Alex Seu Ok Ci siamo Regà Perfetto Pure seconda posizione Facciamo attenzione Qui Ok Ok Porte cielo Dove scappio Per i suoi C'è Abbiamo pure un Gabri mozzo Qua dietro Che è pericoloso Andiamo su Su Pro Riga Allora Aspetta Iaiaia Perché giro così male Oggi Con sta aereo Non lo so Ah Un Vedi Posso fare un Mega salto Sì Ci arriviamo No No Sì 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 Tutto ok Regà È tutto ok Pure i primeri Meraviglioso Meraviglioso Fantastico Meglio di così Zero Asolto Che è successo Hanno colpito Zero Asolto Allora 6 minuti Di mega rampita Regà 19 check Su 30 Prosegue bene Prosegue bene Allora Se vi andiamo su Pro Prima andiamo su Nub adesso Facciamo un po' Un po' Regà Però la parte Nub Sembra Che c'ha dei veicoli Strani C'è più Pro Nub Che Perché sul Nub È solo Veicolo Regà Oh Antique No Da un po' Cortosamente Cortosamente Vai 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 Festival Vai Tranquillo Festival Ok Regà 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 Tutto ok Tutto ok Meraviglioso Allora Vediamo un attimo Quanti check Mancano Miniature Basta Così che ne abbiamo Fatte pure troppe Che distacco Ci abbiamo Vediamo un attimo 15 secondi Non è tantissimo 22 check Su 30 Andiamo su Pro Sì sì Aspettate Aiuto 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 Ok Che abbiamo Di bello Qui No Sì T Blu Per favore Blu Blu Preciso Blu Preciso Sui Ai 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 Dobbiamo dare Cassa di qua Ok Recuperata Recuperata Regà Basta Non mi esplode Di qua Mamma mia Regà Sta andando tutto bene No che troll Di che Che sto bello Primero Questa è una bella Primero Per il suo In oggi Si spera Una bella Primero Regà Allora Sapete che c'è Io vado Uno su Pro Aspettare Facciamo Un giro Ok Però Poi Però Regà È più Veloce La discesa No No Perché devo parlare Ti prego A terra qui No Antikik Io Non ci voglio Crede Antikik Sta a fare la mega rampa Suprema Anzetti No Sui occhio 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 forte cielo No Si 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 Tutti che esplodono Ti prego Ti prego Ti prego Ti prego Scendi giù Ti prego Ti prego Ti prego Ok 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 Regà Oh madre mia Ci siamo Andiamo Ti che devi Fa No Oddio Regà Aspettate Corri Corri Festival Bus Per favore Questa è prima era mia Che c'è pure matta Che mamma mia Deve avere un big ban Che si è fregato la prima era Un po' di giorni fa Allora Vediamo un attimo Tutto sotto Ultima discesa Regà Ultima discesa Azzetti Cosa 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 prendiamo Cosa prendiamo Cosa prendiamo Nub Tentiamo Regà Tentiamo No pro Scendiamo da pro Scendiamo da pro Regà Vediamo un po' Quello che c'è Veicolo Oddio Oddio Verde preciso Per favore Sui No Non supera tutto Ah Regà Un po' Risali Perché non siamo andati Sul nub Regà Perché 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 Non siamo andati Dunque ci mette gli anni Ci mette gli anni Ci mette gli anni C'è forte cellula C'è forte cellula Ci mette gli anni No niente cooperative Niente di niente Niente di niente Io andò tranquillo Regà Non so che velocità usare Perché avete visto Che si può Aterrare nulla Qui Zitti No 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 Troppo veloce No Non risali Vero Non risale Vero Non risale Vero Io devo respawnare Ti prego Sali Sali Sei la salt La mia salvezza Spostati salt No ma non ce la farò mai Salt Mamma mia Perché Tu No regà È finita La mia rampata Che perdo No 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 Forte cielo Dai Non hai visto Le disgrazie Sei andato di qua Forte cielo Eh si è andato Per di qua Dai regà Se mi dava Una spinta Più dritta Ce l'ha fatta No non ce l'ha fatta Zitti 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 Ma io non ce la farò mai Qui Perché ha messo Questa parte Da pro regà Tutta così La mia rampa Zitti Non risale Poca velocità No Si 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 Ok Ok Andiamo Alex Ho preso il check Alex ho preso il check Perché se casco qui Tu non lo sai Che te combino Non lo sai Che te combino Alex No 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 Non c'è Piazza Primera Tutta mia Tutta mia Questa primera Oggi Primera Super Mega Iper Favolosa Riamo Olè Se vi è piaciuta La mega rampa Di giochiere 77 Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo video Bella Me No Mi eser Mi eser Grazie per la visione!